מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף כ"ג עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע אכצן שורות דף כ"ג עמוד א'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א שטיקל הקדמה. אין די משנה האבן מיר געלערנט אזוי, א כלי וואס מ'האט נאר יעצט געענדיגט, זאלסטו וויסן אז איך וויל עס גיין נוצן פאר תרומה, דארפסט נישט האבן קיין טבילה. אז איך וויל עס גיין נוצן פאר קודש, דארף מען עס ערשט גיין טובל'ן. און אויף דעם האט די גמרא פארשטאנען איין מינוט, לאמיר דא פארשטיין וואס טוט זיך דא, פארוואס, ווער האט געמאכט דעם כלי, ווער האט עס אנגערירט, פארוואס איז עס געווארן טמא, און אויף דעם האט די גמרא בליבן די מסקנא, מען רעדט אין אזא סארט פאל, דער מענטש וואס האט געארבעט אויפן כלי, ער איז א חבר, ער גיבט אכטונג אויף טומאה און טהרות, פון זיין זייט וואלט די כלי נישט געווארן טמא. נאר וואס, ס'קען דאך זיין אז ס'איז אריינגעקומען אין זיין געשעפט דארטן עם הארץ. דער עם הארץ האט אנגעקוקט דעם כלי פאר ס'איז געווען אינגאנצן געענדיגט, און פאר דעם דער חבר געבט אים איבער בכלל דעם כלי. און יעצט האט ער געשפיגן אויף דעם. דער עם הארץ איז געווען א זב, קומט אויס די כלי באמת געווארן טמא. נאר וויבאלד ס'איז נאכנישט קיין באמת'דיגע כלי, ס'איז נאכנישט געווען געענדיגט, מאכט עס גארנישט אויס. אבער יעצט ווען דער באלעבאס דער חבר ענדיגט צו דעם כלי, און דער שפייעכץ איז נאך נאס און ס'ליגט נאך אויפן כלי, יעצט איז עס געווארן טמא, און אויב אזוי דארף איך נעמען דעם כלי, איך דארף עס גיין טובל'ן. אבער היות עס איז אביסל ווייט געטראכט, פאר דעם האבן געזאגט אזוי, ווען ס'קומט צו תרומה, דארף איך נישט חושד זיין, ווען ס'קומט צו קודש, דארטן דארף מען אכטונג געבן, און פאר דעם דארף מען ערשט גיין טובל'ן דאס כלי. יעצט אויף דעם זאגט די גמרא, טבילה אין, הערב שמש לא. וואס איך פארשטיי דא פון דעם דין פון די משנה איז, אז איך מוז נעמען דאס כלי איך מוז עס גיין טובל'ן. מוז איך אויכעט אבער ווארטן אויף הערב שמש? אויף דעם נישט. דאס הייסט אזוי, מיר ווייסן יעדע טבילה דאורייתא, דאס הייסט די תורה זאגט מיר איך דארף גיין עפעס טובל'ן. לאמיר זאגן איך האב א כלי וואס איז טמא געווארן פון א שרץ, דארף איך נעמען דעם כלי איך דארף עס טובל'ן. יעצט אפילו ווען איך האב שוין גע'טובל'ט דעם כלי, מיינט עס נאכנישט אז ס'איז אינגאנצן טהור און איך קען עס גלייך גיין נוצן. ניין, איך דארף ווארטן אויף הערב שמש, די מינוט וואס די זון איז אראפגעגאנגען, ס'איז יעצט צאת הכוכבים, יעצט קען איך נוצן דאס כלי, יעצט איז עס אינגאנצן טהור. די זעלבע זאך ביי א מענטש, ער דארף זיך גיין טובל'ן, נאכן טבילה דארף ער ווארטן ביז הערב שמש, און דערנאך ערשט איז ער טהור. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, פון די פאקט וואס די משנה זאגט מיר נישט די גאנצע דין פון הערב שמש, די משנה זאגט מיר נאר די נייע כלי, זאלסטו וויסן פאר קודש, איין זאך דארפסטו טון, א טבילה. פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, דאס הייסט קען מדייק זיין, טבילה אין, הערב שמש לא, הערב שמש פעלט נישט אויס. און אויף דעם זאגט די גמרא, מתניתין דלא כרבי אליעזר, קומט אויס אז אונזערע משנה גייט נישט ווי רבי אליעזר. און אויף דעם זאגט ער אזוי, ווי איז רבי אליעזר, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. זאגט אזוי, די תנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, שפופרת שחתכה לחטאת. מ'האט גענומען אזא reed, דאס הייסט א זאך וואס וואקסט, מ'שניידט עס, און ס'איז א pipe, מ'ליידיגט עס אויס פון אינעווייניג, און שפעטער לייגט מען אריין אין דעם די עפר פון די פרה אדומה. יעצט, בשעת ווען איך שנייד עס, מאך איך יעצט דא א כלי. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, נאכדעם וואס איך האב יעצט צוגעגרייט דעם כלי, איך האב עס געמאכט צו א כלי, איך האב עס אויסגעליידיגט פון אינעווייניג, איך האב עס געשניטן, איך האב געטון וואס איך האב געדארפט טון דערצו, זאלסטו וויסן, רבי אליעזר אומר יטבול מיד. רבי אליעזר זאגט פיין, דו ווילסט יעצט גיין נוצן דעם כלי, אוודאי זאלסטו עס גיין נוצן, גיי עס טובל'ן און שפעטער קענסטו עס גלייך גיין נוצן. וואס מיינט מיד וועט מען שוין זען. רבי יהושע אומר רבי יהושע זאגט, יטמא ואחר כך יטבול. רבי יהושע זאגט ניין ניין ניין, וואס דו דארפסט טון איז דארפסט עס ערשט גיין מטמא זיין, און שפעטער קענסטו עס גיין טובל'ן. און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין בכלל וואס טוט זיך דא. און פאר דעם לאמיר דא ברענגען א שטיקל הקדמה לגבי ווען עס קומט צו פרה אדומה. עס איז געווען א מחלוקת צווישן צדוקים מיט חכמי ישראל, ווי אזוי דארף איך צוגיין צו א פרה אדומה. די צדוקים זיי האבן געטענה'ט, אין די תורה שטייט ואסף איש טהור את אפר הפרה. די תורה רופט דעם מענטש וואס גייט עס דא מאכן א איש טהור. וואס מיינט א איש טהור? ווי די תורה זאגט אייביג א מענטש ווערט טהור נאכדעם וואס ער געהאט א טבילה, נאכדעם וואס ער געהאט הערב שמש, יעצט איז ער א טהור'דיגער מענטש, ווערסטו אנגערופן א איש טהור. און פאר דעם זאגן די צדוקים זאלסטו וויסן, די תורה פארלאנגט דער כהן, דער וואס איז זיך מטפל מיט פרה אדומה, ער זאל זיין א איש טהור. וואס מיינט איש טהור? אינגאנצן ריין. האסט געהאט א טבילה, האסט געהאט הערב שמש, יעצט ביסטו אינגאנצן ריין, יעצט ביסטו איש טהור. פארדעם ווערסטו נישט אנגערעכנט א איש טהור, און פארדעם וואלסטו נישט געמעגט מאכן די פרה אדומה. חכמים האבן געזאגט ניין. אין הכי נמי דארט שטייט טאקע אזוי, שטייט טאקע איש טהור, אבער ס'דא נאך צוויי פסוקים. די תורה זאגט אונז ולקח אזוב וטבל מים וטבל במים, און די תורה לייגט צו דאס ווארט איש טהור. א פסוק שפעטער שטייט ווייטער והזה הטהור על הטמא. און אויף דעם זאגן חכמים איין מינוט, איך האב דא צוויי פסוקים איינס נעבן דעם צווייטן, דער צווייטער פסוק וואס זאגט אונז והזה הטהור, פארוואס דארף די תורה מיר נאכמאל צולייגן דאס ווארט הטהור? דער פסוק וואלט געקענט זאגן והזה על הטמא. ער קומט יעצט שפריצן, מען רעדט דאך דא שוין פון איש טהור, אזוי ווי ס'שטייט אין די פריערדיגע פסוק, ולקח אזוב וטבל במים איש טהור, דאס הייסט איך ווייס שוין מען רעדט פון א איש טהור, יעצט די נעקסטע פסוק וואלט קענט זאגן והזה על הטמא, פארוואס לייגט די תורה מיר צו נאכאמאל דאס ווארט הטהור? זאגן חכמים, די תורה קומט דיר עפעס מגלה זיין, די תורה קומט דיר מגלה זיין זאלסטו וויסן, ער מוז טאקע זיין טהור, אבער נישט אזוי טהור ווי נארמאל הייסט טהור, ס'איז גענוג אז ער איז טהור, ער איז געווען אין מקווה אבער נאכנישט געהאט הערב שמש. אבער היות די זיי די צדוקים זיי האבן עס געקוקט אויף דעם, מען זאגט ניין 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 מען דארף אויך האבן הערב שמש, איז מען געגאנגען אזוי ווייט צו ווייזן אקעגן זיי, האט מען גענומען די מענטש, דער וואס איז זיך מטפל מיט פרה אדומה, און נישט נאר וואס מען האט נישט געווארט אויף הערב שמש, מען האט אים מטמא געווען, געלייגט אין מקווה, און נישט געווארט אויף הערב שמש, צו ווייזן לאפוקי די צדוקים מען דארף נישט האבן קיין הערב שמש. אזוי האט מען זיך געפירט דא ווען עס איז געקומען צו פרה אדומה. און מיט דעם וואס לאמיר נאכאמאל איבערלערנען דא די משנה. איז דתנן, שפופרת שחתכה לחטאת. איז ווייטער איך בין זיך דא מטפל מיט עפעס וואס איז פאר חטאת, דאס הייסט ס'איז געמאכט דא פאר פרה אדומה. איך גיי עס יעצט צושניידן, איך גיי עס צופיקסן, איך גיי עס אריינלייגן דא אין דעם די פאר פרה אדומה. איז רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, דארפסט נישט גיין מטמא זיין, און שפעטער דורכדעם זאלסטו עס קענען טובל'ן און דעמאלטס נוצן פאר הערב שמש. ניין, יטבול מיד. נעם די כלי, לייג עס גלייך אריין אין מקווה און די זאך איז ארלעדיגט. ווארטן אויף הערב שמש? ניין ניין ווארט נישט, גיי עס גלייך נוצן, אבער דו דארפסט נישט ערשט מטמא זיין און שפעטער קענסטו עס גיין טובל'ן. רבי יהושע אומר, רבי יהושע זאגט ניין, יטמא, זיי מטמא דעם כלי, ואחר כך יטבול און נאכדעם עס איז גיין טובל'ן און גלייך נאכן טבילה דעמאלטס עס עס נוצן פאר הערב שמש. יעצט והוינן בה, לאמיר אביסל אריינקלערן די משנה, דחתכה מאן, ווער האט זיך דא מטפל געווען מיט דעם, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס די מעשה איז דא געווען. זאגט אזוי, אילימא דחתכה חבר, אויב ווילסטו מיר זאגן דער וואס ארבעט מיט דעם שפופרת, ער מאכט עס צו א כלי וואס מען קען יעצט נוצן, ער איז געווען א חבר, א מענטש וואס געבט אכטונג אויף טומאה טהרות, אויב אזוי למה לי טבילה, איין מינוט, ער איז טהור, דאס כלי איז געווען טהור, ס'איז דאך נאר יעצט געווארן א כלי, פארדעם איז סתם געווען עפעס א שטיק האלץ, ס'איז גארנישט, קען נישט ווערן טמא, יעצט געווארן א כלי, okay, אבער ס'איז אין זיין הענט, די חבר איז דאך טהור, so עס פעלט נישט אויס קיין טבילות בכלל דא. ואלא דחתכה עם הארץ, אף צו זאגן דער וואס האט עס געשניטן, דער וואס האט געארבעט מיט דעם איז געווען עם הארץ. פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב איז געווען עם הארץ, בהא לימא רבי יהושע יטמא ויטבול, אויף דעם האט רבי יהושע געזאגט, דער עם הארץ וואס איז זיך מטפל מיט דעם, ער דארף עס יעצט וואס מ'האט געענדיגט דארף מען נעמען דעם כלי מען דארף עס טובל'ן. וואס עפעס? מען דארף עס מטמא זיין מען דארף עס גיין טובל'ן. וואס דארף זיך נאכמער גיין מטמא זיין? דער עם הארץ וואס האט זיך מטפל געווען ביז אהער, ער אליינס איז דאך שוין א טמא'נער מענטש, קוק מאל ווי אב הטומאה. און אויב אזוי ווען ער רירט אן דעם שפופרת איז עס anyways טמא, איז קען איך עס גלייך גיין טובל'ן. איז פון ווי קומט דא צו אז רבי יהושע זאגט מיר, זיי עס יעצט מטמא, און יעצט זאלסטו עס ערשט גיין טובל'ן? וואס פעלט אויס נאכאמאל גיין מטמא זיין? ווי די גמרא זאגט, הא טמא וקאי, דורך דעם וואס די עם הארץ האט זיך מטפל געווען איז דאס שוין א טמא'נע זאך. אמר רבה בר שילא אמר רב, אמר רב מתנה, אמר שמואל, לעולם דחתכה חבר. ביסט גערעכט טאקע, מען רעדט נישט פון א פון עם הארץ וואס האט זיך מטפל געווען דערמיט, ווייל טאקע, כ'פארשטיי נישט שיטת רבי יהושע, וואס זאל איך עס מוזן גיין נאכאמאל מטמא זיין? נאר וואס לעולם רעדט מען דא דחתכה חבר, די חבר ער האט עס מסדר געווען. איי פרעגסטו מיך, איך פארשטיי זייער גוט טאקע פארוואס צריכה טבילה, איך וועל דיר מסביר זיין, צריכה טבילה פארוואס? ער איז דאך א חבר, ער האט אכטונג געגעבן, ער איז א מענטש וואס איז טהור, פארוואס דארף עס גיין יעצט טובל'ן בכלל? ומשום צנורא דעם הארץ, וועגן די שפייעכץ פון די עם הארץ. וואס הייסט? קען זיין בשעת מעשה דא מ'האט געמאכט מיט דעם כלי געווען דא עם הארץ, ער האט עס געשפיגן אויף דעם, זיין שפייעכץ איז דא, איז דאס דאך טמא, און וועגן דעם דארף איך עס טובל'ן. פרעגט די מיימונית, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין, לאמיר דאס נאכאמאל אביסל צונעמען אויכעט, דנפל אימת, לאמיר פארשטיין א מינוט ווען איז די שפייעכץ געפאלן אויף דעם, אילימא מקמי דלחתכה, אויב זאגסטו מיר פאר ס'איז געווארן גרייט, פאר ס'איז געווארן געשניטן, איז די עם הארץ געווען דארט און ער האט געשפיגן אויף דעם, און יעצט איז עס געווארן טמא, זאג איך ניין, ס'איז נישט געווארן טמא, הא לאו מנא הוא, ס'איז דאך בכלל נאכנישט קיין כלי. ואלא בתר דחתכה, ווילסטו מיר זאגן ניין ניין ניין, מ'האט שוין געענדיגט דעם כלי און יעצט קומט די עם הארץ און געשפיגן אויף דעם, זאגט די גמרא ניין, מזעזעו בה. דער חבר וואס גיבט אכטונג, ער איז דאך א מענטש וואס גיבט אכטונג, ער גיבט אכטונג אויף דעם אויך עס זאל נישט ווערן טמא. יעצט אוודאי שפעטער טוט עס ווערן טמא ווייל מ'גייט עס מטמא זיין, אבער ער וויל נישט די כלי זאל ווערן פריער טמא וואס ס'פעלט אויס, און פאר דעם דער חבר ווילאנג ער ארבעט מיט דעם, און ער האט עס יעצט געשניטן, דער חבר אליינס, ער איז טהור. ס'קען נישט זיין עם הארץ איז דא געשפיגן אויף דעם, פארוואס ווייל ער גיבט אכטונג די חבר. און אויב אזוי ווייטער דארף איך פארשטיין וואס איז דא געווען די מעשה. און פאר דעם זאגט די גמרא לעולם מקמי דלחתכה. אין אמת'ן אריין רעדט מען דא אזוי, דער חבר ער האט עס געשניטן, און יעצט איז געקומען אבער עם הארץ פארן שניידן פארן ענדיגן צו א כלי, איז ער יעצט דא געקומען, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ער האט געשפיגן אויף דעם, און יעצט דילמא בעידנא דחתכא עדיין לחה הוא, קען זיין וואס איז געשען איז אז נאך אביסל איז געווען נאס די שפייעכץ פון עם הארץ, און פאר דעם די שפייעכץ פון עם הארץ האט גורם געווען אז ס'ווערט טמא, יעצט ער דער חבר האט עס נישט באמערקט, ווייל ער האט נאר געזען פרי געווען דארטן עם הארץ, פיין אבער ווילאנג ס'נאך נישט געווען קיין כלי קען עס דאך נישט ווערן טמא. נאר וואס האט ער בכלל נישט אכטונג געגעבן, אבער ער האט נישט געכאפט אז יעצט איז עס למעשה טמא דורכן שפייעכץ, אה, און אויב אזוי פארשטיי איך יעצט זייער גוט, א חבר האט עס געמאכט, און באמת וואלט נישט געזאגט אז דאס איז טמא, אבער נאכאלץ זאלסטו וויסן, איך מוז עס גיין יעצט מטהר זיין, איך מוז עס טובל'ן, ווייל קען זיין ס'איז דא שפייעכץ אויף דעם. יעצט זאגט די גמרא okay, יעצט פארשטיי איך אביסל די מעשה, חבר האט עס געשניטן, פארדעם האט עס עם הארץ געווען דארטן און געשפיגן, קען זיין די שפייעכץ איז געווען דארטן אויפן כלי, אבער די שפופרת נאכדעם וואס איז שוין געווען א געענדיגטע כלי, און פון דעם דארף איך עס גיין טובל'ן. פיין. אבער בשלמא לרבי יהושע, איך פארשטיי זייער גוט פארוואס רבי יהושע זאגט מיר, גיי עס ערשט מטמא זיין, און שפעטער זאלסטו עס גיין טובל'ן, ווייל היינו דאיכא היכרא לצדוקין, פארשטיי איך זייער גוט, ווייל באמת די שפופרת איז אזוי ווי אונזערע משנה זאגט אונז, א כלי וואס איז יעצט געווארן געענדיגט, די זעלבע מעשה, קען זיין ס'איז געווארן געשפיגן אויף דעם, ס'איז געווארן געענדיגט יעצט, יעצט איז עס געווארן טמא. פיין. זאגט ער מיר זאלסטו וויסן, גיי עס נאכמאל מטמא זיין, און גיי עס טובל'ן, פארוואס? זייער פשוט, אזוי ווי אונזערע משנה זאגט אונז, ווען איך ענדיג א כלי, די איינציגע זאך וואס איך דארף טון איז נאר טבילה. אז איך דארף טון נאר טבילה אבער אנע ווארטן אויף הערב שמש, און איך גיי יעצט פשוט נעמען דעם שפופרת, איך גיי עס טובל'ן אין די מקווה און נישט ווארטן אויף הערב שמש, ווייז איך גארנישט פאר די צדוקי, אה דו ביסט נישט גערעכט. ווייל ער וועט מיר זאגן, וואס הייסט איך בין נישט גערעכט? יעדער איינער וואס ענדיגט א כלי מאכט נאר א טבילה און ווארט נישט פאר הערב שמש. סאו דאס איז נישט קיין לאפוקי מן הצדוקים. און פאר דעם קומט רבי יהושע, זאגט רבי יהושע, קוק אהער, אלס כלי אליין וואס מען האט יעצט צוגעענדיגט, וואלט נישט אויסגעפעלט קיין הערב שמש, און פאר דעם נעם די כלי, גיי עס מטמא זיין, גיי עס טובל'ן, און יעצט באמת וואלט עס יא געדארפט האבן הערב שמש ווייל מען האט עס דאך פריער עכט מטמא געווען, און אויף דעם זאג איך דיך איך ווארט נישט אויף הערב שמש, לאפוקי פון די צדוקים. און פון דעם פארשטיי איך עס זייער גוט. יעצט די גמרא שמועסט דא אויס וואס מען האט פריער דערמאנט אין הקדמה די צדוקים. זאגט די גמרא דתנן אונז האבן דאך געלערנט אז מטמאין היו את הכהן השורף את הפרה, מען האט מטמא געווען דעם כהן וואס ער האט פארברענט די פרה אדומה, להוציא מלבן של צדוקים, אויסצושפארן פון די צדוקים שהיו אומרים במעורבי שמש היתה נעשית, וואס זיי האבן געטענה'ט ניין מען דארף שוין האבן געהאט הערב שמש, גייען אונז טון פארקערט ניין איך וועל דיר ווייזן מען דארף נישט האבן הערב שמש. און פון דעם זאגט די גמרא לפי רבי יהושע קלאפט אלעס זייער גוט. לאמיר צוזאמנעמען די גאנצע זאך. מ'רעדט דא פון א כלי וואס פארדעם געווען דארטן עם הארץ, זיין שפייעכץ קען זיין געגאנגען אויף דעם. שפעטער געקומען די חבר האט געשניטן, די שפייעכץ איז נאך געווען נאס, די כלי איז א טמא'נע כלי דארף עס האבן טבילה. נאר דארף עס נאר האבן טבילה און נישט קיין הערב שמש, און פון דעם וואלט איך עס נאר יעצט געהאט גע'טובל'ט און גלייך גענוצט, וואלט געפעלט די לאפוקי פון די צדוקים. פאר דעם גיי איך, איך גיי עס נאכמאל מטמא זיין בידיים, להדיא מטמא זיין, כדי עס זאל אויכעט אויספעלן א הערב שמש, און יעצט קום איך עס נוצן פאר הערב שמש, האב איך מקיים געווען לאפוקי פון די צדוקים. נאר זאגט די גמרא אלא לרבי אליעזר, נאר לפי רבי אליעזר, וואס ער געהאלטן, גלייך קענסט עס גיין טובל'ן, אי אמרת בשלמא בעלמא בעינן הערב שמש, אויב זאגסטו מיר טאקע יעדע נייע כלי נארמאל וואלט געדארפט האבן הערב שמש, און רבי אליעזר זאגט מיר ניין, גיי טובל דעם כלי נוץ עס גלייך, איז ווייטער, זייער גוט, היינו דאיכא היכרא לצדוקים, ווייטער איז דא א היכר פאר די צדוקים, זיי טענה'ן מען דארף ווארטן אויף הערב שמש, איך זאג ניין מען דארף נישט ווארטן אויף הערב שמש, אבער איך האלט זאלסטו וויסן, מען דארף אויכעט האבן פאר יעדע נייע כלי הערב שמש, און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, זאגט ר' אליעזר, היות די כלי באמת פון זיך אליינס דארף שוין האבן הערב שמש, דארפסטו נישט נאכמער גיין מטמא זיין, נעם די כלי, לייג עס אריין אין מקווה און נוץ עס גלייך. אלא אי אמרת בעלמא לא בעינן הערב שמש, אבער אויב וועסטו זאגן ווי אונזערע משנה האט געזאגט, ניין זאלסטו וויסן ביי א נארמאלע נייע כלי פעלט נישט אויס קיין הערב שמש, אויב אזוי מאי היכרא לצדוקין איכא? אויב אזוי לאמיר דא אויסשמועסן. דער מענטש האט יעצט געענדיגט דעם כלי, און ער גייט עס טובל'ען, ווייל די כלי איז דאך א טמא'נע כלי, ווייל די עם הארץ האט דאך געשפיגן, קען זיין ס'איז געווען נאס, דארף ער גיין טובל'ן דעם כלי. אבער ווי די משנה זאגט אונז הערב שמש פעלט נישט אויס, איז אויב רבי אליעזר זאגט מיר יא, גיי עס טובל'ן קענסט עס נוצן, פיין, איך ווייס ס'איז טהור איך קען עס נוצן, אבער די חלק פון די לאפוקי פון צדוקים האב איך נישט געטון. און אויב אזוי לכאורה קען נישט זיין דאס זאל זיין שיטת רבי אליעזר ווייל איך דארף יא אריינלייגן דעם חלק פון לאפוקי לצדוקים. און וועגן דעם מוז דאך זיין אז רבי אליעזר האט געהאלטן, זאלסטו וויסן א כלי וואס מען האט געענדיגט דארף אויכעט האבן הערב שמש. און פאר דעם זאגט ער, די כלי פאר זיך אליינס איז שוין טמא, די כלי פאר זיך אליינס דארף האבן הערב שמש, איז פאר דעם נעם די כלי, דארפסט נישט נאכאמאל מטמא זיין, נעם די כלי, לייג עס אריין אין מקווה, נעם עס ארויס און נוץ עס גלייך, האסטו געמאכט סיי די כלי געווען טמא האסט עס גע'טובל'ט, סיי אויך דו ביסט געגאנגען לאפוקי. אבער, די מינוט וואס איך זאג אז טאקע מען דארף האבן הערב שמש, קלאפט עס נישט מיט אונזערע משנה. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן לכאורה אונזער משנה וואס פארלאנגט נישט קיין הערב שמש אויף א כלי וואס איז יעצט געענדיגט געווארן, אה, לכאורה מוז איך זאגן, דאס איז לאפוקי דרבי אליעזר און ס'קלאפט נישט מיט רבי אליעזר. איז אמר רב, זאגט רב, זאלסטו וויסן, באמת, איך קען נישט זאגן זאלסטו וויסן אונזער משנה גייט יא ווי רבי אליעזר. און רבי אליעזר האלט אויך אז יעדע נייע כלי דארף נישט האבן קיין הערב שמש. אויב אזוי דארף איך נאכאמאל פארשטיין, יעצט איז שווער אז א נייע כלי דארף נישט האבן קיין הערב שמש, איז ווען ער זאגט נעם די כלי די שפופרת און גיי עס פשוט טובל'ן און נוצן, איך ווייס די כלי איז יעצט טהור, אבער ווי האסטו עפעס געמאכט לאפוקי פון די צדוקים? און אויף דעם זאגט רב זאלסטו וויסן, עשאוהו כמטמא שרץ, כטמא שרץ. חכמים האבן געגעבן א דין אויף דעם כלי, די שפופרת, היות מען גייט עס דאך נוצן פאר פרה אדומה, א העכערע מדריגה, נישט ווי אונזערע משנה ס'איז סתם עפעס א כלי וואס איך וויל גיין נוצן, אז פאר שפופרת פאר פרה אדומה, זאלסטו וויסן איך קוק אן כאילו דאס איז יעצט געווארן טמא צו א שרץ. לאמיר עס אנקוקן, ווי קוק איך דאס אן? אז איך האב למשל יעצט מיין שפופרת האט אנגערירט א טויטע שרץ, קומט דאך אויס די שרץ איז א אב הטומאה, מיין שפופרת איז יעצט געווארן א ראשון לטומאה, און פאר דעם זאגט ער, אה, זאגט רבי אליעזר, די שפופרת איז א ראשון לטומאה, אז ס'איז א ראשון לטומאה דארף איך עס טובל'ן, אז ס'איז א ראשון לטומאה דארף עס האבן הערב שמש, און איך זאג דיר זאלסטו וויסן, היות ס'איז טומאה פעלט נישט אויס נאכמאל מטמא זיין, גיי אין מקווה, זיי זיי עס מטהר, נעם עס ארויס נוץ עס גלייך. הערב שמש? ס'איז דאך ראשון, יא יא, דאס לאז אויס, לאפוקי פון די צדוקים. און פאר דעם לכאורה איז אלעס מסודר. דא טענה'ט די גמרא, איך הער דיין תירוץ, טאקע עס איז אלעס מסודר, טאקע האט אויך געטון דעם חלק לאפוקי מיט די צדוקים, און טאקע ס'פעלט נישט אויס עקסטער גיין מטמא זיין, אבער אלא מעתה לא תטמא אדם. אויב קוק איך יעצט אן דעם שפופרת, אז דער שפופרת איז טמא געווארן פון א טויטע מייזל, איז ער דאך געווארן א ראשון. איז אויב די כלי איז יעצט א ראשון, קען ער נישט גיין ווייטער מטמא זיין דעם מענטש וואס איז זיך מטפל דערמיט. עס קען נישט מטמא זיין א מענטש. אלא מתניא, אונז האבן דאך אבער יא געלערנט אין א ברייתא, אז חותכה ומטבילו, דער וואס שניידט עס, דער וואס טובל'ט עס, טעון טבילה, דער מענטש, ער ווערט טמא, און ער דארף האבן א טבילה. ווי בין איך געווארן טמא? די שפופרת איז געווארן טמא פון א אב, פונעם שרץ. איז דאס א ראשון? דער ראשון קען נישט מאכן א מענטש א שני. אויב אזוי ווי בין איך יעצט געווארן טמא? אבער די ברייתא זאגט מיר זייער קלאר אז איך בין געווארן א טמא'נער מענטש. און אויב אזוי די גאנצע תירוץ וואס דו האסט מיר דא געוואלט געבן, לכאורה קלאפט נישט. זאגט מיר ווייסט וואס ביסטו גערעכט, איך וועל דיר נאכמער בעסער מסביר זיין שיטת רבי אליעזר. רבי אליעזר זאגט מען דארף עס נישט מטמא זיין פארדעם, לייג עס אין מקווה און נוץ עס גלייך. און ער איז מקיים צוויי זאכן, נישט מקיים, נישט גע'טובל'ט, sorry, נישט מטמא געווען פארדעם, און נישט געווארט אויף הערב שמש, כדי צו גיין לאפוקי פון די צדוקים. יא, אבער ווי אזוי מאכסטו דאס? זאגט ער ווייסט וואס איך וועל דיר מסביר זיין, ואלא עשאוהו כטמא מת. ווייסט וואס לאמיר אנקוקן די שפופרת אנדערשט. איך קוק אן כאילו די שפופרת האט אנגערירט א טויטע מענטש. קומט דאך אויס די שפופרת אליינס איז א אב הטומאה. אה, אז ער איז א אב הטומאה און א מענטש כאפט יעצט אן דעם אב הטומאה, ווערט דער מענטש א ראשון. און אויב אזוי לכאו' יעצט קלאפט אלעס. לאמיר עס נאכאמאל אויסחשבון. זאגט רבי אליעזר קוק אהער, די שפופרת קוק איך אן אזוי ווי א אב הטומאה, פארדעם איך דארף נישט נאכאמאל גיין מטמא זיין, ער איז שוין טמא, גיי אים טובל'ען. יעצט איין מינוט פאר אים וואלסטו געדארפט ווארטן, זאגט ער ניין ווארט נישט, לאפוקי פון ווי אזוי הייסט עס, לאפוקי פון די צדוקים, און פאר דעם לכאורה זעמיר יעצט אויך מסודר. זאגט די גמרא ניין איין מינוט, איך בין נישט okay דערמיט, פארוואס? ווייל אי הכי, אויב זאגסט מיר אז מיין שפופרת באקומט א דין כאילו עס וואלט אנגערירט א טויטע מענטש, דאס הייסט ער איז א אב הטומאה, אויב אזוי איין מינוט, דו ווייסט דאך יעדע זאך וואס רירט אן צו א טויטע מענטש, ער האט אנגערירט צו אב הטומאה, תיבעי הזאה שלישי ושביעי. ער דיך דארפן האבן אויף דעם שלישי ושביעי. ער זאגט מיר פשוט נעם די זאך וואס anyways טמא, לייג עס אריין אין מקווה און נוץ עס גלייך. ווי קען איך עס אריינלייגן גלייך אין מקווה? די שפופרת האט דאך א דין כאילו עס האט אנגערירט א טויטע מענטש. אז עס האט אנגערירט א טויטע מענטש, דארף איך האבן הזאה שלישי ושביעי. so טבילה אליינס וועט נישט העלפן. אבער ער זאגט דאך טבילה אליינס איז גענוג. אלא מאי ווייטער דעם תירוץ קלאפט נישט. אלא מתניא אונז האבן דאך געלערנט חותכה ומטבילו, דער וואס שניידט און דער וואס טובל'ט, דאס הייסט איך נעם דעם כלי איך דארף עס טובל'ן, טעון טבילה. זעה איך דאך אז טבילה אין, די איינציגסטע זאך וואס דער כלי דארף האבן איז נאר א טבילה, אבער הזאה שלישי ושביעי לא, איך דארף נישט גיין שפריצן אויף דעם שפופרת ג' און ז'. און פאר דעם ווייטער, דו ווילסט מיר זאגן די שפופרת, קוק איך אן ס'איז געווארן טמא פון א פון א פאר א טויטע מענטש, אבי אבות הטומאה. איין מינוט, דאס קלאפט נישט, ווייל די וועג צו קענען מטהר זיין דאס וואלט געווען דורך הזאה ג' וז'. און פאר דעם ווייטער, רבי אליעזר דו זאגסט מיר אינטערעסאנטע דין, וואס איך פארשטיי איז נאר אויף א וועג אויב ס'גייט נישט ווי אונזערע משנה, אבער אויב ווילסטו זאגן ס'גייט יא ווי אונזערע משנה, וויאזוי קלאפט עס? פשוט, ס'איז שוין טמא איך גיי עס טובל'ן צוריק ארויסנעמען? און וואס? ווי גיי איך מיט דעם מקיים זיין אז ס'איז לאפוקי פון די צדוקים? איז די גמרא פרובירט יעצט א דריטע מהלך, אלא עשאוהו כטמא מת בשביעי שלו. לאמיר פרובירן א נייע מהלך. מיר ווייסן דאך א מענטש וואס איז געווארן טמא למת דארף האבן הזאה ג' און ז'. יעצט אויפן זיבטן טאג נאכדעם וואס ער האט שוין געהאט געווארן געשפריצט פון פרה אדומה דארף ער יעצט גיין אין מקווה, זיך גיין ווארטן ביז הערב שמש, און שפעטער קומענדיגע טאג איז ער אינגאנצן טהור. און אויף דעם זאגט ער יעצט, די שפופרת וואס מ'האט יעצט געשניטן, קוק איך אן כאילו ס'האלט שוין ביים כאילו ס'האלט שוין נאך די הזאה פון ז'. ער דארף נאר נאך האבן א מקווה און הערב שמש. און יעצט קלאפט עס זייער גוט. זיין מדריגה פון טומאה איז א אב הטומאה, כאילו ער וואלט אנגערירט א מת. אבער נישט אין די אנהייב stage נאר ביים סוף. און אויב אזוי קומט אויס, ער איז נאך אב הטומאה ביז ער גייט אין מקווה, ביז ער גייט הערב שמש. אדער זיכער ביז ער גייט אין מקווה. און אויב אזוי קען ער דאך אוודאי מטמא זיין דעם מענטש וואס האט אים אנגערירט, ער אליינס דארף האבן טבילה, ער אליינס דעם כלי דארף האבן הערב שמש, און אויף דעם זאגט רבי אליעזר, די כלי איז א טמא'נע כלי, אויב אזוי נאכמאל מטמא זיין פעלט נישט אויס, לייג אים אריין אין מקווה, אבער נארמאל וואלט איך געדארפט האבן הערב שמש אויכעט, אויף דעם זאגט ער ניין מאך נישט, לאפוקי פון צדוקים, און אויב אזוי יעצט קלאפט עס אלעס, און וואס מיט די מענטש וואס איז זיך מטפל דערמיט, יא ער דארף האבן טבילה, און דאס שטייט טאקע אין די ברייתא, חותכה ומטבילו טעון טבילה, דער מענטש איז זיך מטפל מיט דעם דארף האבן א טבילה, פארוואס? ווייל ער האט אנגערירט א זאך וואס איז אב הטומאה. און אויב אזוי זאגט ער זאלסט וויסן אונזער משנה קלאפט אויך ווי רב לעזער, ווייל נארמאל א חפץ וואס מען ענדיגט, האסט געענדיגט יעצט א כלי, דאס נוצט פאר קודש, די טבילה דארף נישט האבן קיין הערב שמש. דא וואס דארף איך יא האבן? ווייל איך קוק עס אן ווי א אנדערע מדריגה, ס'איז פרה אדומה קוק איך עס אן ווי א העכערע זאך, איך קוק עס אן כאילו עס איז געווארן טמא למת, אבער מען האלט שוין כאילו נאך די הזאה פון זיין, איינציגע זאך וואס פעלט איז נאר די טבילה מיטן הערב שמש, אויף דעם זאגט ער אז ס'איז טמא, פיין, אויב אזוי טובל עס, דארפסט נישט נאכמאל מטמא זיין, טובל עס, יעצט ווארט אויף הערב שמש, ניין מאך עס נישט, לאפוקי מצדוקים, און פאר דעם קלאפט עס זייער גוט. די גמרא האט נאר א פראבלעם דערמיט, פרעגט די גמרא והתניא מעולם לא חידשו דבר בפרה, די גמרא פרעגט, דו מאכסט עפעס א נייע סארט טומאה דא, א טומאה וואס הייבט זיך אן כאילו ביים סוף נאך די הזאה פון די זיין, נארמאל אדער איז עס טמא מען דארף ציילן ג' און ז' שפעטער טובל'ן און שפעטער הערב שמש, אבער זיך שפרינגען אזוי אינמיטן, דאס זעה איך נישט נארמאל, און עס ווייסן דאך מעולם לא חידשו דבר בפרה, מען האט נישט מחדש געווען עפעס א נייע סארט טומאה ביי פרה אדומה, און אויב אזוי דא מאכסטו עפעס נייעס, אויב אזוי לכאורה ווי קלאפט עס מיט דעם? אבער אביי זאגט אביי שלא אמרו, ביסט גערעכט טאקע מ'האט נישט מחדש געווען, אבער דאס מיינט וואס, עס מיינט נישט אז מ'האט מחדש געווען, וואס ער מיינט צו זאגן איז א כ'וועל מסביר זיין וואס ער זאגט, זאגט ער אזוי, שלא אמרו קרדום מטמא מושב, מיר ווייסן דאך, ס'דא אזעלכע וואס זענען מטמא במושב, דאס הייסט למשל א זב, זבה, מצורע, נידה, קען נאך מער ניט קישנעס, זיי זיצן גאנץ אויבן, אונטן ליגט עפעס, די גאנצע זאך ווערט טמא. און דא וואלט איך געמיינט זאלסטו וויסן, לאמיר זאגן, מטמא מושב איז נאר אויף א זאך וואס מען זיצט אויף דעם געווענליך, אלע קישנעס ווערן טמא. איי איך ריר נישט אן די אונטערשטע קישן, יא אבער א קישן געמאכט צו זיצן די גאנצע זאך ווערט טמא. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן כדתניא. אונז האבן געלערנט די תורה זאגט אונז והיושב על הכלי. מ'וועט באלד זען ווי מ'לערנט עס ארויס פונעם פסוק. זאגט אונז די תורה זאלסטו וויסן, יכול כפה סאה וישב עליה, וואלט קען מיינען א מענטש האט געהאט אזא measuring cup וואס מ'מעסט אפ מיט דעם איין סאה, ער דרייט עס איבער דעם סארט כלי און זיצט אויף דעם, אדער תרכיב וישב עליה, דאס איז א האלבע סאה, אזא כלי וואס מ'מעזשערט מיט דעם א האלבע סאה, ער דרייט עס איבער, איך נוץ עס אלס בענקל, יעצט קומט דער זב און ער זיצט אויף דעם, וואלסטו געמיינט יהא טמא, וואלסטו געמיינט אה, ער איז געזעסן אויף דעם, ס'ווערט טמא, אויף דעם זאגט ער ניין, תלמוד לומר זאגט אונז די תורה, והיושב על הכלי אשר ישב עליו, וואס הייסט די תורה זאגט אונז, והיושב על הכלי אשר ישב עליו, ישב מיינט ס'ווערט געזיצט אויף דעם, ס'איז א נארמאלע זאך מ'זיצט אויף דעם, נאר דעמאלס איז עס טמא, ווי די גמרא איז מדייק, מי שמיוחד לישיבה, נאר א זאך וואס איז מיוחד לישיבה, יצא זה שאומרים לו עמוד ונעשה מלאכתינו, אויסצושפארן דער וואס קומט זאגן, איך דארף האבן דאס, דעם measuring cup דארף איך האבן, איך דארף מאכן מיין ארבעט. און פאר דעם איז לאמיר דא נאכאמאל מסביר זיין וואס טוט זיך דא. אונז האבן דא מחדש געווען עפעס א נייע סארט טומאה. דאס מיינט צו זאגן די כלי, די נייע די שפופרת איז יעצט טמא געווארן, כאילו מען האלט דא ביים סוף פון די הזאה. מען האט שוין געמאכט די הזאה, אה, ס'איז איינציגע זאך וואס פעלט אויס נאר די טבילה, די הערב שמש, און פאר דעם זאג איך איך שפרינג אריין דא. פרעגט ער דאס איז א נייע זאך? זאגט אים ניין ניין ניין, לא אמרו קרדום מטמא מושב, זאגט ער אזוי, א ספעד למשל, דאס קען נישט ווערן טמא צו א מושב. דאס הייסט צו זאגן, צו צו פארשאפן א נייע זאך, אז א זאך וואס האט קיינמאל נישט געקענט אנכאפן די טומאה, אויף איינמאל זאל עס ווערן די טומאה, דאס קען איך נישט נעמען. א ספעד איז נישט געמאכט געווארן צו זיצן דערמיט, ס'איז געמאכט געווארן צו ארבעטן דערמיט. איז אויב וועסטו מיר זאגן א ספעד, אה, ער איז געזעסן אויף דעם דארף עס ווערן טמא, ווייל ער האט דאך געזעסן אויף דעם, ניין, ס'מוז זיין א זאך וואס מ'זיצט אויף דעם נארמאל. וואלט איך געמאכט אזא סארט זאך, וואס נארמאל וואלט נישט געקענט ווערן טמא מושב, יעצט לכבוד פרה אדומה, זאג איך אה, זאלסטו וויסן לכבוד פרה אדומה, א נייע זאך, אפילו אזא זאך קען ווערן טמא מושב, האב איך באשאפן א נייע זאך, און אויף דעם זאגט אביי, דאס קען איך נישט טון. היות די תורה זאגט אונז דאך אשר ישב, נישט אשר ישב, אשר ישב, ס'מוז זיין א זאך וואס ווערט געזיצט אויף דעם נארמאל. אויף אזא זאך זיצט מען נישט נארמאל, און פאר דעם דאס קען נישט ווערן טמא. און וואלט איך דאס יעצט created פאר פרה אדומה, וואלסטו יעצט created א נייע מדריגה פון טומאה, א נייע זאך, און דאס קען איך נישט טון. מה שאין כן ביי אונז, וואס איך וויל נוצן דעם שפופרת, און זאגן דער שפופרת, ער ווערט אב הטומאה, נאר ער לאזט אויס די ג' און ז', ער שפרינגט אריין פשוט דא כאילו ס'איז ביים סוף ז', איך האב נישט created עפעס א נייע זאך. א שפופרת קען ווערן א אב הטומאה. יא, גערעכט נארמאל וואלט געווארן אין אנהייב, איך וואלט געדארפט מאכן אזוי ג', אזוי ז', טבילה, הערב שמש. פיין, שפרינג איך מיט אריין, איך זאג, דאס קענסטו אויסלאזן, דא הייבסטו אן. דאס איז זייער פיין, איך האב נישט created א נייע זאך. ער קען אייביג זיין א זאך וואס הייסט א אב הטומאה. ער איז ביכולת צו זיין א אב הטומאה. האב איך גארנישט נייעס פארשאפן. און פאר דעם וויבאלד איך האב גארנישט נייעס פארשאפן, זאג איך דיר זאלסטו וויסן, קען איך דאס איינטייטשן רבי אליעזר. און פאר דעם לאמיר יעצט צוזאמלייגן די גאנצע סוגיא. אונזערע משנה האט אונז געזאגט א כלי וואס מען האט יעצט געענדיגט, זאלסטו וויסן ווילסט עס גיין נוצן לקודש, דארף איך עס גיין טובל'ען, אבער נישט קיין הערב שמש. אזוי האט מען מדייק געווען, די טבילה פעלט אויס, אבער די הערב שמש פעלט נישט אויס. האב איך א פראבלעם מיט רבי אליעזר. רבי אליעזר זאגט אונז זאלסטו וויסן די כלי וואס מען האט יעצט געענדיגט פאר פרה אדומה, דארפסט עס טובל'ען, אבער דארפסט נישט ווארטן פאר הערב שמש, ווארט נישט אויף הערב שמש, אבער זאגט גיי עס טובל'ען, דארפסט נישט מטמא'ן פארדעם, ס'גוט, טובל עס און נוץ עס גלייך. איין מינוט, טובל'ען? איך פארשטיי איך מוז עס טובל'ען, ווייל קען זיין די שפייעכץ איז געווען אויף דעם פארשטיי איך, אבער נארמאל מען זעט דאך ביי קודש, איך דארף עס טובל'ען איך דארף anyway נישט ווארטן אויף הערב שמש. נו אויב אזוי גיי איך מיט די שפופרת נישט ווארטן אויף הערב שמש, האב איך גארנישט געטון וואס איז לאפוקי די צדוקים. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, גיי נישט צוזאמשטעלן די שפופרת מיט די כלי וואס איז געענדיגט געווארן פאר קודש. פארוואס? ווייל ביסט גערעכט טאקע ביי די כלי וואס איז געענדיגט געווארן פאר קודש, ס'ווערט טמא, אבער נאר די מדריגה פון טמא לייגסטו אריין אין מקווה און נעמסט ארויס די זאך מסודר. ווען ס'קומט פאר פרה אדומה, לייג איך אים א העכערע מדריגה. איך לייג אים אויף די מדריגה כאילו געווארן א אב הטומאה נאך די הזאה פון זיין, און פאר דעם ער דארף האבן א טבילה, און ער דארף האבן הערב שמש, און ערשט דעמאלטס קענסטו אים נוצן. און אויף דעם זאגט רבי אליעזר זאלסטו וויסן, אה, ער דארף האבן הערב שמש, ער איז טמא, פיין, so אז ער איז שוין טמא, דארפסטו נישט נאכמער גיין מטמא זיין, פיין, לייג אים אריין אין מקווה און נוץ אים גלייך. האב איך מקיים געווען סיי איך האב עס נישט געדארפט נאכמער מטמא זיין, איך האב מקיים געווען סתם אויך גיין צו אקעגן די צדוקים, און מיט דעם בין איך מסודר. און פאר דעם האט די גמרא געוואלט אנהייבן זאגן זאלסטו וויסן, לאפוקי מדרבי אליעזר, זאג איך דיר ניין ס'נישט אמת, אונזער משנה קען גיין אפילו לפי רבי אליעזר. נאר נאך איין קליינע שטיקל דא צו ענדיגן, הכלי מצרף מה שבתוכו לקודש, אבל לא לתרומה. מיר האבן געלערנט אין די משנה, ווען א מענטש לאמיר זאגן האט דא א טאץ, א כלי וואס אינעווייניג האלט עס שטיקלעך פון פלייש, און יעצט לאמיר זאגן אויף איין שטיקל פלייש איז געפאלן א טויטע שרץ, יעצט די שטיקלעך רירן זיך נישט אן, די טאץ אליינס איז נישט געווארן טמא, וואס געשעט איז, די שטיקל פלייש, די שרץ ליגט אויף דעם, אוודאי ווערט עס טמא. וואס מיט אלע אנדערע שטיקלעך? אויף דעם זאגט ער ווענדט זיך. ביי קודש, אה, וויבאלד ס'איז קודש בין איך מחמיר, קוק אלעס אן ווי איין גרויסע שטיקל פלייש, אלעס איז טמא. ביי אן אנדערע זאך, לאמיר זאגן וואלט דא געווען עפעלעך און ס'געפאלט פאר איין עפל, די עפל איז טמא, אלע אנדערע ניין, ס'איז נישט טמא. אויב רירן זיי נאך אן, פיין, איינער מטמא זיין צווייטן אביסל ווייטער ביז צו א שלישי, אבער מער ווי דאס קען איך נישט גיין. ביי תרומה וואלט געווען ביז א שלישי, חולין וואלט געווען ביז צו א שני. אבער דא מאך איך א נייע חומרא איך נעם די גאנצע פלייש כאילו ס'איז איין גרויסע שטיקל. אויף דעם פרעגט די גמרא מנא הני מילי פון ווי ווייסט איך דאס? אמר רב חנן, דאמר קרא די תורה זאגט אונז ביי די קטורת, וואס די קטורת איז דאך קודש, שטייט אין פסוק, כף אחת עשרה זהב מלאה קטורת, אחת איז איבריג, וואלט געקענט שטיין כף עשרה זהב מלאה קטורת, נאר די תורה לייגט אונז יא צו דאס ווארט אחת, הכתוב אוסר לכל מה שבכף אחת, די תורה וויל דיך אויסלערנען זאלסטו וויסן, כף אחת. אלעס וואס ליגט דא אינעווייניג ס'איז קודש, אחת, דאס ווערט אלעס איינס. און פון דעם קומט אויס אז איין שטיקל איז געווארן טמא, קוק איך עס אן די גאנצע זאך ווי אחת, און פון דעם זאלסטו וויסן, די גאנצע טאץ, אלע פליישן וואס זענען דארטן, ס'איז אלעס קודש, אלעס ווערט טמא, און פון דעם זאלסטו וויסן דאס איז א שפעציעלע חומר בקודש, אבל לא בתרומה.